Halo semuanya, kembali dengan saya aja di Adangcraft lagi teman-teman. Gua akan bermain game Survive lagi teman-teman. Ini gua pertama kali bermain Survive lagi teman-teman. Dan hari ini yang gak salah ada yang gua katanya sih ini ngumpuli duit, katanya sih kata teman gua ini ngumpuli duit. Nah, gua akan ini ada kuncinya juga ke teman gua ini. Nah, sekarang teman-teman gua akan play aja teman-teman main ini teman-teman. Oke, kepak suaranya langsung aja teman. Oke, ini kita ke bawah. Tadi gua ini udah berlatih tadi gua teman-teman, diajarin sama orangnya, penciptanya, maksudnya penciptanya gitu. Oke, kita main aja. Ini gua udah paham nih main ini. Oh, ini kata gue ini sih, ini roket katanya sih. Kok roket ya? Roket ya teman-teman ya. Nah, tuh ada burung, woi. Ini gue ini suah loh, main ini loh. Pas waktu gue lagi kecil, lagi bayi loh. Lagi bayi ya. Masih lawas nih. Gue ini udah lawas katanya. Tapi gue gak inget lagi main ini teman-teman. Oke. Siapa keseruannya teman-teman, kita langsung aja main. Ini udah main juga. Banyak duit nih. Kita pertama ini udah banyak duit dah. Oke, cepat. Oh, itu ada magnet. Gua lupa taruh. Main. Oke, ayo kalian wait. Ayo kalian kesini. Oke, udah habis apa tuh? Aduh, apa itu tadi ya? Kok ada yang kayak burung-burung gitu ya? Lupa. Nanti kita ambil ya teman-teman ya. Oke. Kereta weh. Kereta coy. Oke teman, gua akan ambil duitnya ini dulu. Nah, itu nanti itu apa coy? Aduh, lupa diambil kan. Aduh, apa dah. Apa tuh lagi tuh? Kita pokoknya harus ambil duit ya teman-teman ya. Uh, uh, gila ini tambah belaju dah. Mantap deh. Gila buset men. Baju amat dah. Kok belaju dah. Oh, duit lah, kasih duit, ambil duit. Kanyang duit teman-teman. Waduh. Mantap. Oke. Guys, oke. Oke, kalau gitu. Oke. Aduh. Akhirnya, aduh. Oh iya teman-teman, ini yang kata ini sih kata kakak gua ini, yang pakai sepatu juga, ini main juga. Yang pakai sepatu ini katanya sih ini bisa mencelakain ini apa ngarannya kita teman-teman. Gua apa dah bodoh amat. Gak apa-apa ya, tapi jar kakak kata gua katanya sih, katanya. Oke, kita ngambil duitnya. Gila ini duitnya sih banyak amat ya. Oke, mantap dah. Oke. Gila ini tambah belaju loh. Ada tuh. Aduh. Ya tuh, apa itu ya? Gua belum dapat itu loh. Oh, dapat topi. Oke, aduh. Nih. Aduh, apa nih? Apa lagi, weh? Aduh, iklan coy. Apa ya? Kita melatih aja tuh. Oh, mobilnya coy. Oke, nah, dah. Mungkin kita main aja dulu, teman-teman. Oh, bentar. Oh, kita dapat kunci, teman-teman. Yes. Kita dapat kunci juga.
Oke tuh mungkin segini aja dulu episodenya kali ini tuh. Kalian jangan lupa like, comment, share atau pernah sampai jumpa lagi. Dadah.